Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Lubabul Hadis Syekh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Langsung bab awal menerangkan keutamaan ilmu dan orang-orang yang memiliki ilmu dan ulama. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif hadzal kitab rahimahullah nafa'ana bihi wa lumihi barakatuh fid darini. Al-babul awwalu ari bab anu kahiji fi fadilatil ilmi dina keutamaan, keunggulan atau fadilah ilmu wal ulama'i jeung ulama. Keutamaan tentang ilmu dan juga pemilik ilmu. Orang-orang yang memiliki ilmu. Ulama itu jamak taksir dari alimun, orang yang berilmu. Ulama, orang-orang yang memiliki ilmu. Qala parantos ngadawuh sa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li bin Mas'udin ka Ibnu Mas'ud salah sawiya sahabat anu nami aslina teh Abdullah bin Mas'ud. Ieu nyaeta anu sering ngarencangan kanjeng Rasul Ibnu Mas'ud teh. Kumaha dawuhan kanjeng Rasul kanjeng Nabi ka Ibnu Mas'ud, ya Ibnu Mas'udin, hai Ibnu Mas'ud, julu suka ari diuk anjeun saatan sajam sawaktu sasaah fi majlisil ilmi dina majlis ilmu la tamassu bari anu teu nyabak anjeun teu nyekelan kolaman kana pena kana pulpen kana paltot wala taktubu jeung teu nulis anjeun harapan kana sahurup oge eta khairun leuwih hade leuwih alus laka pikeun anjeun min itki alfi raqabatin tinimbang atawa tibatan ngamardekakeun 1000 hamba sahaya wa nadruka jeung ari ninggalin anjeun ila wajhil alimi kana rarai jalmi anu berilmu eta khairun leuwih hade laka pikeun anjeun min alfi farsin tibatan 1000 kuda tasodak ta anu sodaqoh anjeun bihaku itu alfi faros fisabilillahi di jalan Allah wasalamu kajeng ari salamna anjeun ngucap salam. Maksud salam di dieu sanes suntangan. Kalau suntangan itu dina Arabna musafahah. Alal alimi kajalmi anu berilmu eta khairun leuwih hade lah kapikeun anjeun min ibadati alfi sanatin tibatan ibadah 1000 tahun. Jadi Nabi bersabda, Nabi berkata kepada Ibnu Mas'ud bahwasanya apabila engkau di majelis ilmu satu waktu, satu saat, baik itu di malam hari ataupun di siang hari, nah duduk di majelis ilmu, di perkumpulan, di suatu halakoh, tanpa memegang, tanpa membawa pena, bahkan tidak menulis apapun, tidak merekam, tidak menulis, tidak mencatat apapun, hanya mendengarkan saja, itu lebih baik daripada memerdekakan 1000 hamba sahaya, 1000 abid ataupun amat. Lebih bagus, apalagi jika misalnya sampai mencatat, apalagi jika membawa kitab, itu jauh lebih baik, jauh lebih bagus. Dan begitu pula engkau melihat wajah orang yang berilmu dengan penglihatan cinta binadzaril mahabbah, itu lebih baik kepadamu daripada bersedekah dengan 1000 kuda. Sedekah di jalan Allah, fi jihadil kufari li'i'la'i dinillahi. Bersedekah kuda itu untuk memerangi orang-orang kafir dan meninggikan agama Allah. Lebih baik melihat wajah orang berilmu. Ini masalah keutamaannya. Saking utamanya, saking unggulnya orang yang memiliki ilmu. Wasalamuka dan begitu pula engkau salam kepada orang yang berilmu itu lebih baik daripada 1000 tahun ibadah. Ibadah 1000 tahun tidak lebih baik daripada kita mengucap salam kepada orang yang berilmu. Lalu waqala jeung parantos ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqihun wahidun ari jalmi anu ngarti. Faqih teh ngarti kana ilmu syariat, ngarti anu paham, anu faqih, anu alim.
wahidun saurang, faqihun wahidun ari faqih anu saurang, mutawariun anu apik, nuwaro eta asadu leuwih banget leuwih berat ala syaitonika setan min alfi abidin tibatan 1000 tukang ibadah, abidin tibatan 1000 tukang ibadah, mujtahidin anu ati-ati, anu nya jahilin anu bodoh, waroin anu apik sarua. Jadi jang setan lebih berat bagi syaiton, lebih berat menggoda tuh seorang yang memahami agama, dan waro menjaga harga diri, walaupun ya tidak terlalu rajin ibadah, hanya melaksanakan kewajiban-kewajiban dan kesunatan yang pokok misalnya, daripada 1000 orang yang ahli ibadah, tukang ibadah, tapi tidak berilmu, bodoh dalam ibadahnya, tidak disertai dengan keilmuan. Wa qala jeung paratos dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi ari kautamaan jalma nu berilmu alal abdi ngelehkeun tukang ibadah, ahli ibadah, eta kafadlil qamari saperti kautamaan bulan, lailatul badri dina peutingan purnama, ala sairil kawakibi ngelehkeun sasesana pirang-pirang bentang. Ari anu dimaksud bi fadli kasrati sawabi asyamili lima yutihillah. Jadi keutamaan orang yang berilmu dengan ilmunya itu yang tentu yang mengamalkan ilmunya lebih utama, jauh lebih utama daripada orang yang ahli ibadah, seperti halnya bulan, cahaya bulan itu lebih terang, lebih jelas daripada cahaya bintang ketika bulan purnama. Jangankan ketika bulan purnama, misalnya ketika bulan biasa saja, bulan sabit, itu jelas jauh antara bulan dengan bintang. Apabila disandingkan antara bulan purnama dengan bintang, maka cahaya yang terlihat oleh kita jauh lebih jelas, lebih terang cahaya bulan. Wal muradu bi fadli kasrati sawabi, keutamaan banyak pahalanya. Wa qala jeung paratos ngadu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man intaqala li ta'allama ilman gufira lahu qabla ay yaqtua. Man cing sajalma intaqala anu pindah man li ta'allama pikeun milari man, pikeun nyiar, pikeun belajar man ilman kana hiji ilmu, gufira maka dihampura lahu eta tetep pikeun man qabla ay yaqtua samemeh yen ngalengkah man. Barang siapa pindah, maksudnya berjalan atau berangkat, pindah dari tempatnya ke tempat yang lain, itu jadi dimaksud pindah itu, baik itu berangkat dengan berjalan kaki ataupun dengan menaiki kendaraan. Pindah dari tempat ia berdiam ke tempat lain, yang tujuan pindahnya itu untuk mempelajari suatu ilmu, yang ilmunya tentu saja ilmu syariat, maka dimaafkan, gufiro, diampuni semua dosanya, mata qadama min dambihi as-shaghir, dosa-dosa yang telah terlewat. Hanya saja di sini maksud dosa adalah dosa-dosa kecil, qabla ayak tua, bahkan sebelum ia melangkahkan kakinya. Sebelum melangkahkan kaki, dosanya sudah dihapuskan oleh Allah. Apabila memang tujuan mencari ilmunya, tujuan mempelajari ilmunya itu memang bidzalika idza arada bidzalika wajh Allah, memang karena Allah, bukan karena hal-hal lain, apalagi itu memang karena ingin dipuji. Wa qala jeung baratus kandu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akrimu al ulama fa innahum indallahi kurama mukramuna. Akrimu kudu ngamulyakeun aranjeun kabeh al ulama ka pirang-pirang ulama. Fa innahu maka sanyana itu ulama indallahi mungguhing Allah, sandingan Allah, eta kuramau anu mulia sadayana, mukramuna anu dimulyakeun sadayana. Nabi SAW bersabda bahwasanya kalian harus memuliakan para ulama karena ilmunya, orang-orang yang berilmu, ilmu syariat, ilmu syara, yang juga mengamalkan ilmunya. Mengapa? Karena sesungguhnya mereka itu orang-orang yang mulia di sisi Allah dan juga dimuliakan. Indal malaikah,
yakni dimuliakan oleh para malaikat. Wa qala jeung baratus ngadawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man nazara ila wajhil alimi nazaratan fa fariha biha khalaqallahu ta'ala min tilkan nazarati malakan. Mancing sajalma nazara nu ningali man ila wajhil alimi ka rarai ka wajahna jalma nu berilmu nazaratan kalawan sakali ningali fa fariha teras bunga eta man biha ku sabab itu nazarah khalaqa maka nyiptakeun sallallahu Gusti Allah taala berfirman Allah mintilkan nazarati tina itu paningali ku sabab ninggalina teh malakan ka hiji malaikat yastaghfiru anu mangmentakeun hampura itu malak lahu pikeun man ila yaumil kiamati tapi ka poe kiamah. Barang siapa yang melihat wajah atau wajah seseorang yang berilmu, masih orang yang berilmu syariat, orang yang berilmu hanya satu kali penglihatan, lalu dengan melihatnya itu merasa bahagia, ada kebahagiaan ketika melihatnya, ada kesenangan, maka Allah akan menciptakan satu malak itu malaikat, karena sesungguhnya malaikat itu jamak dari kata malak Jibril, malak Mikail, malak Israfil, bukan malaikat Jibril yang benar. Yang benarnya gitu, tapi sudah menjadi kebiasaan, sudah menjadi adat di kita bahwa malaikat itu satu. Padahal malaikat itu secara lafaz banyak. Ya tidak apa-apa. Malaikat, Allah menciptakan malaikat karena ia telah melihat wajah orang berilmu tadi, yang dimana ketika diciptakan malaikat tersebut akan memintakan ampun bagi orang yang melihat wajah orang yang berilmu tadi hingga hari kiamat. Bahkan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, bahwasanya melihat wajah orang yang berilmu itu ibadah dan cahaya. Dalam cahaya pada penglihatan dan juga cahaya di dalam hati. Hanya saja tetap kita sebagai muslim harus memperhatikan aturan-aturan etika. Ketika kita sedang mengaji bukan berarti harus tetap melihat wajah guru kita, harus tetap yang diutamakan hal-hal yang lebih penting. Apalagi misalnya kalau perempuan jangan sampai melihat menatap wajah gurunya yang laki-laki secara terus-menerus, karena ditakutkan terjadi atau timbul fitnah. Waqala jeung parantos ngaduh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man akrama aliman mancing sajalma akrama nu ngamuliakeun man aliman ka jalma nu berilmu faqad akrama maka nyata tos ngamuliakeun si mani ka kaula ka kami. Wa man sajalma akrama nu ngamuliakeun mani ka kami faqad akrama maka nyata tos ngamuliakeun man Allah Gusti Allah. Wa man akrama nu sajalma akrama nu ngamuliakeun man Allah ka Allah fama wa hu al jannatu. Pama wa maka ari tempat balikna man al jannatu ta surga. Barang siapa yang memuliakan orang yang berilmu telah ia muliakan, maka seolah-olah ia telah memuliakan Nabi. Mengapa? Karena orang yang berilmu itu adalah kekasih Nabi. Ayali annahu habibi, bahwasanya orang yang berilmu itu kekasih Nabi. Wa man akramani, dan barang siapa yang memuliakan orang yang berilmu, orang alim, maka ia telah memuliakan Allah. Mengapa? Karena sesungguhnya Nabi adalah kekasih Allah. Dan barang siapa yang telah memuliakan Allah, fama'wahul jannah, maka tempat pulangnya, tempat kembalinya adalah surga. Mengapa? Karena surga adalah tempat orang-orang kekasih Allah. Maka muliakanlah para ulama. Mengapa? Karena mereka adalah warasatul anbiya, pewaris para nabi. Faman akramahum faqad akramallah. Barang siapa yang memuliakan para ulama, dia seolah-olah memuliakan para nabi. Dan juga begitu pula memuliakan Allah dan memuliakan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waqala sallallahu alaihi wasallam, naumul alimi ari sarena jalma anu berilmu abdul eta leuwih utama, leuwih unggul, leuwih abdol min ibadatil jahili tibatan ibadahna jalma anu bodoh. Tidurnya orang yang berilmu itu lebih utama daripada ibadahnya orang yang bodoh. Jadi orang yang tidur tapi ia berilmu itu lebih baik, lebih utama daripada orang bodoh yang ibadah. Bukan berarti kita merasa bodoh sehingga tidak perlu ibadah karena ibadah kita kalah oleh orang berilmu, bukan berarti seperti itu.
Kita harus benar-benar jika akan beribadah, kita harus mumpuni disertai dengan ilmunya. Mengapa? Karena seseorang yang berilmu apabila akan melaksanakan tidur, maka otomatis ia akan mengamalkan keilmuannya. Terlebih dahulu wudhu dulu, lalu membaca doa-doa dulu. Begitu pula tidurnya dengan aturan-aturan. Tidak ketika sudah masuk waktu sholat. Itu apabila seorang yang berilmu. Berbeda dengan ibadahnya orang bodoh. Seorang yang bodoh tidak memiliki ilmu, tidak disertai dengan keilmuan ketika ibadah, ya otomatis ibadahnya tidak akan sah. Misalnya orang bodoh tidak tahu tentang masalah bersuci, tidak tahu masalah najis, ia tidak diragukan apakah akan sah ibadahnya atau tidak. Sedangkan bersucinya misalnya tidak tahu bagaimana tata caranya, mensucikan najisnya tidak tahu bagaimana tata caranya. Waqala jeung parantos ngandauhan Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ta'allama man cing sajal ma ari sajal ma eta ta'allama belajar man baban kana hiji bab didinya bab sanes panto. Minal ilmi tina ilmu ya malu anu ngamalkeun si man bihi kana itu ilmu atau kana itu bab. Aulam ya mal atau teu ngamalkeun bihi kana itu bab. Kana ka aya itu ta'allum eta abdolu leuwih utama, eta abdola leuwih utama min ayu sholia tibatan yen sholat jalma alfa rokaatin 1000 rakaat tatawuan bari sholat sunat. Seseorang yang mempelajari suatu bab mengenai ilmu syariat itu baik itu diamalkan ataupun tidak, keilmuannya tersebut itu lebih baik daripada sholat 1000 rakaat, sholat sunat 1000 rakaat. Ini hadis ini menunjukkan akan kemuliaan ilmu. Kemuliaan ilmu itu jauh daripada ibadah yang tidak disertai ilmu. Tapi tetap saja harus bagi seseorang yang bagi seseorang yang beribadah disertai dengan ilmu, begitu pula orang yang berilmu harus mengamalkan. Wila karena ilmu mansurun kamarun. Tetap orang yang berilmu tetap harus mengamalkan, karena ada hadis yang lain bahwasanya anahu qala man orang yang berilmu yang tidak mengamalkan ilmunya, barang siapa yang berilmu dan tidak mengamalkan ilmunya, maka Allah tidak akan mencabut nyawanya, tidak akan mencabut ruhnya. Ala ghairi syahadati wa nadahu munadi minas samai ya fajrun. Kecuali dalam keadaan tidak bersyahadat. Jadi Allah ma min alimin la ya'malu bi ilmihi, tidak dari seorang yang berilmu pun yang tidak mengamalkan ilmunya illa naza'allah ruhahu, kecuali Allah akan mencabut ruhnya ketika meninggal dalam keadaan tidak bersyahadat. Nauzubillah min dzalik. Maka tetap harus mengamalkan ilmu apapun yang kita ketahui. Maksudnya yang memang harus diamalkan. Jika kita mengetahui misalnya ilmu-ilmu yang seharusnya tidak diamalkan, ya tidak perlu. Seperti ilmu masalah nikah bagi para jomblo, itu jangan diamalkan, masih jauh. Wa qala jeung parantos ngadeuh Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man jeung sajalma zaro anu jarah man aliman ka jalma berilmu faka nama maka kaya man zaro eta geus jarah man ni ka kami, wa man jeung sajalma sopah anu musopahah. Tah ieu musopahah di dia salam suntangan. Aliman ka jalma berilmu faka nama maka kaya man eta sopahah geus musopah man ni ka kami, wa man jeung sajalma jalas anu geus diuk man aliman diuk ngabarengan diuk man aliman ka jalma berilmu faka nama maka kaya man eta jalasa geus ngabarengan diuk man ni ka kami fid dunya di dunya, wa man jalasa jeung sajalma jalasa anu diuk man ni jeung kami ngabarengan diuk man ni ka kami fid dunya di dunya ajelas tuhu maka bakal ngabarengan diuk kami hu ka itu man ajelas tuh ngabarengan diuk kami hu ka man mai sarta kami yaumul kiamat dina poe kiamat. Barang siapa yang berziarah, ziarah itu mendatangi seseorang yang berilmu,
Kalau di kita biasanya disebut sowan. Orang yang belum, maka seolah-olah ia telah menziarahi Nabi. Dan barang siapa yang bermusafahah, bersalaman, salam tangan, musafahah, kalau salam secara bahasa Arab itu ya mengucap salam, assalamualaikum. Jadi sofahah itu musafahah, bersalam tangan. Barang siapa yang bersalaman dengan orang yang berilmu, maka seolah-olah ia telah bersalaman dengan Nabi. Dan barang siapa yang duduk bersama orang-orang yang berilmu dalam suatu majelis misalnya, maka seolah-olah ia telah duduk bersama-sama dengan Nabi di dunia. Dan barang siapa yang duduk bersama Nabi di dunia, maka akan duduk pula bersama Nabi, berkumpul bersama Nabi di hari kiamat. Semoga kita bisa dikumpulkan dengan beliau di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.